Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! O, kumusta ngay, Beshi? Ada ka din na-apply ang matrabaho? Awan pa'y nga Rudmia. Kasanumot nga min, saan naka-qualified ka dagiti nakita ka hiring. Ada nakita ka hiring, Besh. Tilitsunan nga si dag iti pagtrabtrabahwak. Ha? Anya ti kasapulan da, Beshi? No sanak ngagkamali, agkasapulan da iti cashier. Ay, amang no sa anak man apasok iti qualifications da. No syakti si ka, ipadas ko ti ag-apply. Anya tamom ngay. Amangan no magustuhan da ka ti boss da ijay. Damag ko ka, ti akin ko mismo ti ag-interview. Ala, kasla narigat, Beshi. Ay nawaw, isaganam kit di ti biodata am tag-apply ka. Naimbag nga daw yu, ma'am. Ay, sa anak ma'am. Saan asyak ti boss ditoy? Empleyado akmat laang. Ay, ada ka di masapul mo, ading ka? Nadamag ko ngamin nga adda ti hiring yu. Agaplayak ko, ma. Ay, agtugaw ka tayo taurayam ni boss, madam. Ay, sika ka di ti agaplayak cashier? Owen, ma'am. Ina, tinagan ko. Ay, manang kura, kung namlatan kanyak ading ko. Short for corazon. Ma-interview dak nga ta ti boss yu ita, manang. Uwan, sigurado da ita. Nga men, nag-resign ti sigud a cashier na. Apay mo ta nag-resign, manang. Saanen ang makaanos ading ko? Anya nga ng tinagan mo, basang? Siyak ni Ina, madam. Panagkunam ka diket kabailam ti trabaho ditoy? Owen, madam. Ada ka di ti experience mo? Awan pa'y ma'am willing to learn mo't kit di. Nasayat mo't nga rod no kasta. Okay, mabalin mo ti mangrugi inton bigat. Agyam anak ko unay, madam. Alaam to kan ni manang kora ti uniform mo. Mangtidak mo't laang iti booklet kan ka. Naska nabasaam, tapno amom ti araramidam ditoy. Nadya kaya ti trabahadora sa doot. Nawatam. When, Madam Gigi. Kumusta ti interview, Ina? Nasayat mo't manang kora. Apay nga ron akasla di ka makaisam. Awan mo't manang. Mabalin ka di nga alaag ti uniform ko. Tikunan ni Madam Gigi kat alaag kanuken ka, manang. Ay, uwan. Ada iti locker. Susim. Kaano ka amang rugi? Intun bigat, manang. Sa paam ti umaya, tapno saan ang makaungat ni Madam Gigi kan ka. Istrikto nga min ni Madam iti oras. Saan ang mabalin, amala daw ka. Nasa pakalaunay mo at ina anak ko. Anya nga oras si trabaho maya? Alas 7, tatang. Ngam naskan ka no masapaak. Ta istrikto ka no ti Madam mi. Kastaya. Wen tatang. Ure, makaturturo kay ti trabaho. No kasjay amanggag mo ti boses na. Ay kat, makariing ka, tatang. Iso siguro mo ti kinatao na anak ko.
Naimbag man, tamayat kag trabaho nga ora istrikto ti boss mo. Wen tawan mo ti pagpilyak tatang. Ipadas ko lata Kat no saan kami nga ag-click iti dayta boss madam. O di ag-resign ak to. O sige. Awan tinakas na no, ipadas mo anak ko. Aramidem ti kabailam, tapno maayatan ti boss mo ken ka. Si kagayam ti baro nga kasyer. Wen manong Jaco. May bagay lao na keng katinagan mo nga ina. Ay nawawa. Agsubli ka kit di ti trabaho manong. Amangan no makita na ka ni boss madam. Kat makaunget. Awan ti pagdanaga, tawan ni boss Madam Gigi. At dati na panan na. Anya? Awan ti stricto boss tayo. Isa mabaling nga aramidan tayo ti kayat tayo. Makuunget na sigurado ni madam Saan to mapasamak dahi ta? Kung saan na amaamuan? Di ba ni? Tanood daw ni boss. Napartak mat tigaraw tayo. Itatawan, medyo ginanatay mo't basita. Saan tayo ngagpalugyan niya? Among kadi ina? Ti anya Jaco? Kanay na pagsasawan ni Madam ti sigot akasiridi. Isu ang nag-resign siya. Wala, mang rugi ka man nun naman nung Jaco. Kaslapot-put nga nakmet. Ay nawa, saan ka but-but nga? Ibagbakak lang ti pudno. Di na kami naunusan ti ugali ni Boss Mata. Oras siyak tubay. Tsak maawatan ti ugali dahi taabos tayo. Saan mo't siguro nga agunget no awan ti makagapo manong Jaco. Hadda man nun saan. Agungat lataray ta. Amom ka di. Ano kasta bad trip? Kit dagiti empleyado na ti pangipapasan na. Kunak nga ron. No makabiro ka kiti sa bala pagtrabahuak. Talagang ag-resign na amat nito. Kumusta ti trabaho, ina? Ay nawaw. Da kayo mo't gayam, madam. Kasla nakigtot ka man. Apay ka di. Okay lang, madam. Anyang aminan ti ibagayo? Saan ka kadi marigatan iti trabaho? Saan mo't anarigat ti trabaho, Madam Gigi? Sigurado ka Tano di mo kabailan, mabalin mo ti agsapol iti sabali a pagtrabahoam. Sanak mo tamarigatan, madam. Kinapudno na. Ma-enjoy ko unay ti trabaho kita. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Tapno maaramid mo nasaya at dagiti rumbang nga aramidom ditoy. Owen, madam. Urnusom talistaan mo. Bilangan mo't laeng numano ti koleksyon, taited mo kanyak sakbay nga agalas 5. Sigurado makompleto ti kwarta. Jak kayat akop kupitan na. Owen, madam. Kumusta man ti trabaho, ina? Ay, tunggal agsaon ni boss, madam. Madandanagan Mia. Oh, apay madanagan ka? Ungtan nakakadi? Saan mat? Ngamno kas tang agsasao. Madlaw nga istrikto, beshi. Saan pa nga umisem? Agbuteng ka talaga no manggag mo ti boses na. Ano sampay, beshi? Mayroam kanto ka di. Amom ka di itay, beshi. Inungtan naman ng timay sa katrabawak. No pampanunutek. Kasdapod no ti ibagbaga ti daduma akatrabawak. Nga uray awan ti makagapu kat agong unget latan. Ti anya ka no ang makagapu nga inungtan na ti katrabahuan, beshi. Day tati ka mo. Taadayuak, idi madama nga agong unget ni madam. Isu atsak na awatan timbagana. Oh, madlagayang beshi. Sigurado nga da makagapu. Awan mat siguro ti tao nga agunget no awan mat ti makagapu. Apay anala daw kasi ka, Jaco. Natrapi ka kami, malang kora. Sapay na sapa asimmangpad ni boss, madam. Ay nawaw, nukasta. At dagaya man ni Madam Gigi ito opisina na. Wen, itaypay. Asos. Kasano pa yan dahi ta? Ay kat isaganam tilapayag mo
No, apay nga minanala daw ka Traffic nga road. Agpalawag kanto ka ni Madam Gigi. Sigurado makangag ka manan kan kuana. Isungado tag resign. Ta strict tulaunay dahi ta Madam Gigi. Sa nga pulo lang ang minuto manadaw ka. Agungitin. Uray 1 minute laang dayta. Big deal ka ni Boss Madam Jaco. Sigakit di mat. Manon abulan mo dito yung kasta kalata. Apay anala daw ka madan sika, Jaco. Traffic ngamin, madam. Basol nga rod ti traffic, Saan mo, madam? No amo ma-traffic, agreeing ka na sapsapa. Jak kaya ti kasta pa nagrasrason mo, ha? Traffic pa ilaang magtipabasulam, iti kina-irresponsablem. Pasensya kayo, madam. Saan na maulit? Kasta ka na yun ti ibagbagam. Sana na maulit. Ngam! Kalpasan ti manong nga aldaw, maulit tumanan. Madam. Last warning mo dayto yan. Agsubli ka ni ti trabahom, taado ti orders ita. Jak kayat nga cellphone ka, kabayatan ti panagtrabahom. Naladaw ka lang nga ruden? Wala. No oras ti trabaho, agtrabaho kayo. Nalawag! Makapadanag man ang Cora. Ay nawaw. Awat di rumba nga pagdanagam. Basta aramidam ti papaaramid ni Madam, tapno saan ka maungtan. Amom, 10 minutes laang anala daw ni Jaco. Ngam kastaunay nga unget ni Boss Madam. Kasano, kaslaawan mat manaknagam day jay adya ko ading ko. Nabayagan ditoy, ngam kastapay laang ti aramid na. Inton maungtan, agrire. Ibaga na anak kaung-ungat ni Madam, uray basol na mag. Kasanon no, siyak ti sumaruno nga ungtan ni Madam. Inal daw samot nga adda ungtan ni Madam. At ka di basol mo? Wano dakas nga inaramid mo, tapno ungtan na ka, ading ko? Awan man ang Cora. Oh, no kasta nga rod. Awan, di rumba nga pagdanagam. Ni, Manong Jaco, inalamot tan dagiti gamit mo. Agresign ako, Nina. Ay nawaw, apa yan? Pinapanaw nakakadi ni Boss Madam? Saan? Diya akong kaya tagtrabaho iti dahito lugar. Anya? Ang mga nusikantungo ti sumaruno pagpupudutan na. Nawahan ako. Awan mo ti amok ang makagapo. Amo mo dahito ang Madam Gigi. Ora awan ti makagapo, agong itlata. Awan ti pakawanin na dahita. Anya? Oray simple abanag, pagbalinin ng aisyo. Narigat ti madan iti boss sa kasing kuwana, ina. Mia, yaramidan nakman iti resignation letter. Anon ti resignation letter, ina? Agresign ako ni ti trabaho, Pesi. Apay mat, kabutang mo ti boss mo? Kasanon, no siyak ti sumaruno a pagpupudutan na ita, tanagresignan ni Jaco. Anya? Awan ka no mo ti pakawanan na dayta. Apay, ada ka di inaramid mo akalukwan, Beshi? Awan mat, ngam basta. Yaramidan nak iti resignation letter ko. Agsapulaklatan iti sa bali pagtrabahuak, Beshi. Anya? Anda din na damag ko. Gag-resign ka kano iti trabaho, inaanak ka. Saan ako na naragsak iti trabaho, tatang. Adumot lang ti negative comments iti dayta a boss mi. Ay nawaw, kanayon layo nakastatibag ang anak ko. Istrikto unay, tatang. Ay, adaya mo tibos asaan nga istrikto. Nagpaaramid ako iti resignation letter iti gayom ko, tatang. Pagpanunutan pa yan na saya, dahil anak ko. Di ka nga min agpa-apektaw ka nagiti mangmangag mo. Nang runa pa yun, saan mo mo't anapanagnagan? Tang, nag-resign ni Manong Jaco.
Kat amangan no siyak meten ati pagpupudutan ti istrikto a boss mi. Talaga amaungtan ka, no adda ti kalukuan nga aramida manakaw. Ngumno awan ti basol mo. Anya kumangay ti pagbutngam. Asino kada kayo ti kayat na ti sumurot iti dayjay at tsako? Itayag na lang ti ima na. Talaga makaungutan ni Madam Manang Cora. Kasanumat nga min, dayja adja ko. Agreklamo no mabagbagaan, uray basol naman. Nasayat matkit di ta nagresignan. Narigat nga tati may ramraman anya. Sigurado kayo kadi? Adiyo kayat ti sumurot ken kuan ah? Yan ta ngayawan mo ti sumungbat. Okay, mapana ko ni ti office ko. No asino ti kayat na ti agresign, agdiretso kayo lang iti office. Nalawag ka di? Yung lang. O sige. Ituloy yo ti aramidan nyo. Agseryoso kayo iti trabaho yo, no diyo kayat ti maungtan. Mapan ka kano iti office ni Madam Gigi, inaading ko. Ay nawaw, apay kanuman ang Cora. Ada kano napatag nga ibaganakan ka. Ala, awan mo ti amok nga inaramid ko Manang Cora. Kompleto mo ti inted ko a collection idikalman ken kuana. Sigakit di mat. Saan nakangaungtan ni Boss Madam? Apay nga ro da masapol nga iti office na ti pagsaritaan mi. Relax laan ko nakmat. Nasaya at abos ni Madam Gigi no nagagat kan responsable kamat nga empleyado. Adaman ng tinungtan na itay Manang Cora. Ala, amangan no siya kunti sumaron no. Ading ko, di ka agpaapekto iti negatibo nga ibagbaga dagiti katrabahuan tayo. Ngamin, isuda ti ayan ti parikot. Ure agrup-rupa nga istrikto kan naungat ni Madam Gigi. Nasayat day jay abos. Panagkunam kadikat, agbayagak pa'y ditoy no saan anasaya at ni Boss Madam Gigi. Kumusta kan ina? Kumusta ti trabaho? Main-enjoy ko mutlat ta, Madam. Magustuak launay ti kasta sungbat mo, balasang ko. Ha? Manmanula ang templeyado a seryoso ti trabaho da. Agyaman unay ta, maapresyaryo, Madam. Pangaasim, tadi ka agbalin asadot. No trabaho, trabaho laeng. Di mo na yunan iti kalukuan. Ta, makanggig ka talaga kanyak. Owen, Madam. Kastamot ti araramide. Pasensya kayo no maminsan. May ramraman kayo iti ungit ko kadag iti katrabahuan nyo nga irresponsable. Narigat nga min no baybayak ti kasjay nga araramiden da. Agasem, agsel-cellphone da, kabayatan ti panagtrabaho da. No daddo ba, maladaw da. Nasken ang madisiplina ti kakasta nga empleyado. Maawatan kayo, Madam. Oh, ato pasarabok para ken ka. Inikat mo ten ti daddo maakatrabahuan nyo. Ay, no. Agyaman ako na Madam Gigi. Awanan niya man na. Isaga na mon ti collection, tamasapa tayo amang rikip ita. Kasangay ngamin ti anak ko. Nay, nakalami ti buko pa ina. Pasarabo ni Madam Gigi, tatang. Ay nawaw, bayat Kasta unay ti danag ko. Itay pinaayaban nak iti office na, tatang. Kung naklakit din noong tanak mo. Ano kasta? Saan mo nga intuloy ti nag-resign? Saanin, tatang? Kat kabayatan ti panagsarita mi ka ni Madam Gigi itay. Naamiris ko. Husto lang nga agbalin nga istrikto. Tapno madisiplinaan dagiti empleyado na. Kan nasayat mo't gaya mataon ni Boss Madam Gigi, tatang. Ay na, kunakto mga kaming ganak ko. Nuar aramidem anasaya at ti trabaho.
Awan, tirumbang nga pagdanagam. Wen nga rod tatang. Wen, kamali akmat laeng. Tanupatpatsik ti negative nga ibagbaga dagiti katrabawak. Nga uray jakmat ammo ti husto ang napasamak. Siyak ti lugi tatang. Husto ka, anak ko. Isuwenton sumaruno. Timbang pa yan nasayaan. Dagiti mangmangig mo. Sakbay nga agdesisyon ka. Okay? Ay, nawaw! Sakbay amamati ka kadagiti sayang gusang, amuampay nga umunanoan niya ti pudno a makagapo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.